Haˍleˍluˇyaˍ. Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Yaꞈ nyi htawˇ teˇ pawˆ daꞈ ve awˬ yanˇ chi k'awꞈ g'a ve, Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo htawˇ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha geh lo laˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ leh dawˇ sha gaˇ sha ve gawˬ leh cawˬ piˇ-oˆ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ hui-oˬ le, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chi lehˬ, a hk'e le maˇ heˆ lawˬ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ leh, a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ ve chi lehˬ daꞈ jaˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o nyi sheˍ le, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ 2025 hkawꞈ chi awˬ hk'aw lo ceh tiˉ kaꞈ chaw suh ve a ciˉ ciˉ suh ve maˇ heˆ le. Nawˬ ngaˬ hui lehˬ, a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ leh shaˉ g'a g'awˬ chehˇ sheˍ ve chi lehˬ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh cawˇ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˇ haꞈ shaˉ leh maˇ gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui chi lehˬ ponˬ kiˬ yaꞈ k'aw maˇ cawˬ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ leh, ngaˬ hui htaꞈ chehˇ sha cawˬ sha leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a biˇ hk'a lawꞈ htehꞈ laˇ leh, ca caˇ g'aꞈ caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ Yeˍsuˆ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve htaꞈ pa taw leh g'a caˇ g'a dawˬ ve le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh cawˇ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ hui-oˬ le, ngaˬ hui a shaꞈ lehˬ dawˇ nyi sheˍ le. Suhˆ hteh daw teˇ maˬ oˇ aˬ miˍ hk'aw toˉ kuiˬ-a ve hk'a shuˍ shuˍ yoˬ le. Ngaˬ hui ve a shaꞈ chi kaꞈ awˬ miˇ awˬ miˇ leh k'ai chehˇ ve yoˬ le. Ngaˬ htawˇ yaꞈ nyi chi hk'e te leh haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ naꞈ oˇ, chi hk'e te leh awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ g'a, piˇ laˇ chehˇ ve htawˇ le, yaꞈ mawˬ teˇ hkui k'o hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ naˍ, yaꞈ piˉ hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ naˍ, shawˉ pawˍ hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ naˍ, neˉ hk'awꞈ paˉ hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ naˍ, awˬ yanˇ awˬ naˍ liꞈ maˇ shiˍ lawˬ le. Yaˇ miˇ ma ehˉ hpu-a ve lehˬ, awˬ yanˇ awˬ naˍ liꞈ kaꞈ shiˍ shawˍ le. Yawˇ paw tuˬ ve awˬ yanˇ shiˍ shawˍ nehˬ maˇ, suh tuˬ ve awˬ yanˇ lehˬ maˇ shiˍ lawˬ le. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ cawˇ ve yoˬ le. Chi hk'e k'oˆ k'o, ngaˬ puiˉ jaˇ cheˬ jaˇ leh nawˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ mehˍ le. Ngaˬ kaꞈ, ngaˬ lehˬ maˇ shiˍ maˇ puiˉ maˇ cheˬ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha yawˇ ve tawˇ hkawˇ, yawˇ ve Liꞈ hpu hk'aw lo bawꞈ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui kaꞈ g'aw leh teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ hui-oˬ le, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, maˇ te k'o teˇ nyi k'o ngaˬ hui suh k'o, teˇ gaˇ kaꞈ te te maˇ g'a-oˬ le. Awˬ yanˇ leh ve yoˬ le. Awˬ yanˇ cawˬ sheˍ htaˇ, chi teˇ hkui a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, shaˉ g'awˬ chehˇ htaˇ, te cawˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ ve aˬ hk'e le taˇ teꞈ shu tcuh le, aˬ hk'e le taˇ shu tcuh le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ cawˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui htaꞈ Yeˍsuˆ G'uiˬsha hpanˍ leh miˬguiˬ hk'oˆ lo teh taˍ laˇ ve lehˬ, hk'e le teh taˍ laˇ ve maˇ heˆ law le. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ awˬ paˇ geh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ Liꞈ hpu g'aw leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve leh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ chawˇ te daꞈ tuˬ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ga daꞈ nyi daꞈ piˇ tuˬ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ pon bon lawˬ daꞈ tuˬ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha yawˇ ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ ve law le. Chi htaꞈ pa taw haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ hui-oˬ le, nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ cawˇ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh cawˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui chi teˇ hkui lehˬ, awˬ tcuhˉ yaˇ kaꞈ neˇ jaˇ peuˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui htaꞈ ca shiˍ hk'awꞈ la tuˬ awˬ yanˇ neˇ jaˇ peuˬ le. Miˬguiˬ chi awˬ suhˉ k'awꞈ pa tuˬ awˬ yanˇ neˇ jaˇ peuˬ le. Miˬguiˬ chi peꞈ pa tuˬ awˬ yanˇ neˇ jaˇ peuˬ le. Awˬ lawn k'o, chi teˇ hkui lehˬ, awˬ hiˆ kaꞈ laiˉ ceuˬ g'a mawˬ peuˬ le. Chaw kaꞈ g'aˇ hteꞈ suh chehˇ ve le. Teˇ nyi kehˉ teˇ nyi chaw kaꞈ g'aˇ hteꞈ suh chehˇ ve le. Naˍ beˬ kaꞈ laiˉ ceuˬ gaˬ la chehˇ ve le. Teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ, iˉ kaˆ htuꞈ ve kaꞈ teˇ mvuhˇmiˬ peˬ teˇ mvuhˇmiˬ g'aˇ hteꞈ iˉ kaˆ htuꞈ leh mawˇ haw g'aˇ hteꞈ miˇ leh chaw suh jaˇ le. Awˬ hkuiˉ kaꞈ le leh maꞈ kaꞈ teˇ mvuhˇmiˬ teˇ mvuhˇmiˬ g'aˇ hteꞈ shoꞈ shaꞈ daꞈ leh, maꞈ kiˉ ve kaꞈ chaw suh jaˇ le. Chaw a ciˉ ciˉ te suh ve maˇ heˆ mehˍ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve a hk'e le taˇ chehˇ shuˍ tcuh le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ nyi k'o lehˬ, ngaˬ hui k'awꞈ te gaˇ kaꞈ awˬ yanˇ maˇ cawˬ ve htaꞈ dawˇ nyi le. Chi teˇ hkui a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, shaˉ g'awˬ chehˇ htaˇ, awˬ yanˇ cawˬ sheˍ htaˇ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ cawˇ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aw leh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ cawˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve awˬ yanˇ maˇ shiˍ le. Ngaˬ htawˇ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ chi hk'e te leh piˇ laˇ ve yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui chaw miˬguiˬ hk'oˆ lo hpaꞈ taˍ laˇ ve teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ k'o, ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ maˇ ca caˇ k'o maˇ g'a caˇ k'oˆ ve yoˬ le. Yoˬ le, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ kaꞈ ca caˇ cawˇ ve yoˬ le. Ca caˇ kaꞈ Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve awˬ lawn g'aw leh awˬ yanˇ cawˬ ve yoˬ le. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ suhˍ awˬ shaˍ pun hte tiˉ dawˇ nyi chehˇ k'o, Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve awˬ lawn maˇ dawˇ nyi k'o, awˬ yanˇ shu la piˇ-a le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui yaꞈ nyi teˇ pawˆ htawˇ haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ nawꞈ laˇ ve yoˬ le. Ngaˬ puiˉ jaˇ cheˬ jaˇ leh nawˬ hui htaꞈ chi hk'e te leh awˬ g'aˇ peuˬ laˇ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ mehˍ le. Ngaˬ lehˬ maˇ puiˉ maˇ cheˬ ve yoˬ le. Ngaˬ lehˬ liꞈ kaꞈ maˇ shiˍ mehˍ le. Liꞈ kaꞈ maˇ heˆ jaw, liꞈ kaꞈ maˇ shiˍ ve yoˬ le. Liꞈ hpu ehˉ ciˉ ciˉ ca g'aw g'a ve ceh tiˉ yoˬ le. Shu hk'e le liꞈ hpu kaꞈ maˇ heˆ jaw, liꞈ kaꞈ maˇ heˆ jaw ve htaꞈ pa taw, kuˉ yaꞈ yaw yaꞈ kuiˬ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ le. Ngaˬ kuˉ yaꞈ yaw yaꞈ ve htaꞈ nawˬ hui venˇbaˆ taˇ taˍ laˇ sheˍ le. Cawˇ ve htaꞈ na yuˬ leh, yaꞈ ve htaꞈ k'o baˬ taˉ sheˍ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ kaꞈ shiˍ jaˇ puiˉ jaˇ leh maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ le. Ngaˬ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve ceh te ve le. Teˇ nyi k'o ngaˬ hui awˬ yanˇ maˇ cawˬ k'o, awˬ yanˇ piˇ daꞈ gaˇ kaꞈ piˇ daꞈ maˇ g'a-oˬ. Dawˇ k'o, chi teˇ hkui awˬ yanˇ cawˬ sheˍ htaˇ, teˇ hkawehˇ shiˍ kaꞈ teˇ hkawehˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, awˬ g'aˇ maˇ piˇ daꞈ sheˍ htaˇ le, liꞈ hpu maˇ g'aw sheˍ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ shaˍ le. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ leh kanˇ paˆ uiˍ shehˍ hpaˇ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ lawn k'o, nawˬ ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ hpanˍ leh miˬguiˬ hk'oˆ lo hk'e le chiˇ baˬ taˍ laˇ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ. Nawˬ ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ ve ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ. Nawˬ ve liꞈ mehˆ htaˆ mehˆ liꞈ hpu htaˇ hpu teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpeꞈ maˍ laˇ leh, ngaˬ hui liꞈ hpu g'aw leh teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ chawˇ te daꞈ tuˬ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ bon lawˬ daꞈ tuˬ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ awˬ yanˇ awˬ naˍ liꞈ teh taˍ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. A pa Yeˍsuˆ-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ le leh, yaˇ miˇ htawˇ yaꞈ nyi nawˬ ve liꞈ hpu g'aw teh taˍ leh, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve yoˬ. Yaˇ miˇ teˇ k'o nawˬ ve liꞈ hpu chi htaꞈ tcuhˉ kuiˬ hpeꞈ maˇ g'a, tcuhˉ kuiˬ maˇ shiˍ, tcuhˉ kuiˬ naˉ kuiˬ ngaˬ hui k'oˆ maˇ puiˉ yaw maˇ puiˉ. Chi htaꞈ pa taw, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu yaˇ miˇ awˬ hk'aw lo chehˇ leh, yaˇ miˇ htaꞈ uˉ peunˍ leh sheh k'ai laˇ sheˍ. Teˇ ceuˬ le le Awˬ ha hpu k'oˆ tcuh yaw tcuh ve awˬ hk'aˇ suh ceh tiˉ k'oˆ piˇ yaw piˇ tuˬ ga laˇ sheˍ. Leh awˬ chawˇ awˬ paˇ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ ngaˬ ve video chi htaꞈ g'a na chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo htawˇ, yawˇ hui ve nyi ma co ha yehˬ miˉ hpaw piˇ co ha naꞈ paw hpaw piˇ leh, yawˇ hui awˬ hk'aw lo daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu chehˇ leh hk'a dehꞈ na g'a tuˬ Awˬ ha hpu kanˉ te piˇ sheˍ. Na paˍ na ma teˇ hpaˍ leh yaˇ miˇ awˬ hk'oˆ kaꞈ, yaˇ miˇ awˬ hk'oˆ lo kaꞈ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu uˉ peunˍ leh sheh k'ai laˇ sheˍ k'oˆ leh, htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh yaˇ miˇ bon lawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le. Ngaˬ kuˇ yaꞈ yaw yaꞈ kuiˬ kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Ngaˬ kuˇ yaꞈ yaw yaꞈ kuiˬ htaꞈ kaꞈ k'o, venˇbaˆ hpehˇ laˇ sheˍ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ kaꞈ maˇ henˇ jaw, liꞈ kaꞈ maˇ henˇ jaw ve htaꞈ pa taw, liꞈ kaꞈ hk'e ca ca shiˍ ve kaꞈ maˇ henˇ ve htaꞈ pa taw le, kuˇ yaꞈ yaw yaꞈ kuiˬ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ hehˉ le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui liꞈ hpu teˇ geh g'aw nyi tuˬ ve, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˆ eˍ ve 5 maˬ, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˆ eˍ ve 5 maˬ, ka naˆ ehˉ 12 maˬ, ka naˆ ehˉ 12 maˬ awˬ hk'aw lo yoˬ le. Awˬ lawn Roˉmaꞈ awˬ lawn lonˉ ma lehˬ, Aˍdanˍ leh Hkriꞈ awˬ lawn yoˬ le. Chaw teˇ g'aˇ htaꞈ pa taw, miˬguiˬ hk'oˆ lo venˇbaˆ loꞈ la leh, venˇbaˆ htaꞈ pa taw suh ve teˇ ceuˬ cawˬ la ve yoˬ ce le. Hk'e te leh, chaw hk'a peu-eˬ venˇbaˆ te peuˬ ve pa taw, chaw hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ htaꞈ suh ve teˇ ceuˬ gaˬ la ve yoˬ ce. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, chaw teˇ g'aˇ htaꞈ ce k'oˆ maˬ le. Chaw teˇ g'aˇ htaꞈ pa taw miˬguiˬ chaw yaˇ venˇbaˆ loꞈ la ve yoˬ ce maˬ le. Chaw teˇ g'aˇ htaꞈ pa taw venˇbaˆ loꞈ la ve yoˬ ce. Teˇ g'aˇ le le venˇbaˆ cawˬ ve yoˬ ce le. Chi htaꞈ pa taw, chaw oˇ ve teˇ g'aˇ lehˬ a shu le le. Chaw oˇ ve teˇ g'aˇ lehˬ Aˍdanˍ yoˬ le. Aˍdanˍ leh Iˉvaˆ yoˬ le. Yawˇ chaw chi hpaˇ htaꞈ pa taw leh miˬguiˬ hk'oˆ lo venˇbaˆ loꞈ la ve yoˬ ce le. Venˇbaˆ htaꞈ pa taw leh suh ve teˇ ceuˬ gaˬ la ve yoˬ ce maˬ le. Venˇbaˆ htaꞈ pa taw suh ve teˇ ceuˬ gaˬ la ve yoˬ ce. Hk'e te leh, ngaˬ hui chaw chi awˬ e awˬ pa, awˬ e ve uˉ peꞈ awˬ hk'aw lo maˇ paw tawˆ la sheˍ kaꞈ, awˬ e ve uˉ peꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ sheˍ htaˇ kaꞈ, ngaˬ hui chaw venˇbaˆ cawˬ chehˇ-oˬ ve ce le. Venˇbaˆ oˇ ve Aˍdanˍ Iˉvaˆ geh lo laˬ ve venˇbaˆ yoˬ ce le. Chi hk'e te leh ngaˬ hui paw la leh, ngaˬ hui iˍ la leh, iˍ la ve teˇ yanˇ ngaˬ hui te taˍ ve venˇbaˆ chi ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve venˇbaˆ ce le. Aˍdanˍ Iˉvaˆ geh lo ve venˇbaˆ awˬ co ha hpawˇ ve yoˬ ce le. Oˇ ve hk'a peu-eˬ venˇbaˆ chi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui venˇbaˆ aˬ htoꞈ ma venˇbaˆ te taˍ kaꞈ le, ngaˬ hui chaw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh k'awꞈ laˇ k'o, venˇbaˆ chi hk'a peu-eˬ htaꞈ ponˬ g'a ve yoˬ ce le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yuˬ ponˬ laˇ ve yoˬ ce le. Venˇbaˆ chi hk'aˬ hk'e te leh venˇbaˆ cawˬ le k'oˆ k'o, oˇ htaˇ G'uiˬsha chi mawˇ hpaˍ miˬ hpaˍ peˬ leh, Eˍdenˍ hk'aw lonˉ teˇ maˬ te ve yoˬ ce k'o maˬ. Eˍdenˍ hk'aw lonˉ ve hk'aw Aˍdanˍ Iˉvaˆ htaꞈ chehˇ tcuh taˍ ve yoˬ ce maˬ le. Aˍdanˍ Iˉvaˆ htaꞈ chehˇ tcuh taˍ leh, Aˍdanˍ Iˉvaˆ hk'aˬ hk'e te le. Aˍdanˍ Iˉvaˆ htaꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, Nawˬ hui naˬ hko chi awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma kaꞈ caˇ hpehꞈ ve yoˬ ce le. Iˉ shiꞈ hawˇ shiꞈ hk'a peu-eˬ, g'awˇ hpaꞈ mawꞈ naw hk'a peu-eˬ caˇ hpehꞈ ve yoˬ ce. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, nuˇ hko awˬ kawˉ jeˬ lo cawˬ ve iˉ shiꞈ cehˬ nuˇ ve htaꞈ taˇ caˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ ce. Nuˇ ve htaꞈ caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ hui g'a suh tuˬ yoˬ k'oˆ piˇ ve yoˬ ce le. Oˇ hk'e k'oˆ piˇ-a leh G'uiˬsha k'oꞈ-e ve yoˬ ce le. Hk'e te leh teˇ nyi gaˬ leh, Iˉvaˆ chi hko hk'aw lo ca caw nyi ve yoˬ ce le. Hko hk'aw lo ca caw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, iˉ shiꞈ cehˬ oˇ ve g'a mawˬ leh, oˇ ve meh awˬ cehˬ oˇ ve meh daꞈ kaꞈ daꞈ jaˇ ce le. Iˉ shiꞈ cehˬ awˬ shiˍ kaꞈ caˇ mehˍ ngaw ngaw yoˬ ce le. Oˇ hk'e te leh caw nyi chehˇ ve ce. Hk'e te viˬ teˇ hkeh laˬ ve yoˬ ce. Viˬ oˇ ve Saˍtanˍ leh le, viˬ teˇ hkeh laˬ leh na nyi ve ce. Iˉvaˆ, nawˬ hui nehˬ hko chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hk'awꞈ ve taˇ caˇ k'oˆ laˇ ve le k'oˆ leh na nyi laˇ ce. Hk'e te Iˉvaˆ k'oˆ ve, Hko chi awˬ hk'aw lo hk'a cawˬ ve suhˆ hpaꞈ hawˆ hpaꞈ, g'awˇ hpaꞈ mawꞈ naw teˇ hpaˍ, iˉ shiꞈ suhˆ hawˇ shiꞈ, iˉ shiꞈ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ, suhˆ shiꞈ hawˇ shiꞈ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ caˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ hko chi awˬ kawˉ jeˬ lo iˉ shiꞈ cehˬ chi htaꞈ taˇ caˇ, caˇ k'o g'a suh tuˬ yoˬ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ taˉ laˇ ve yoˬ k'oˆ piˇ ce le tehꞈ. Neˇ haiˬ chi, viˬ chi awˬ hk'e k'oˆ ce, Maˇ heˆ-oˬ, maˇ heˆ-oˬ k'oˆ ce. G'uiˬsha chi laˆ jaˇ ve k'oˆ ce. Nawˬ hui nehˬ iˉ shiꞈ chi caˇ laˇ k'o, teˇ cawˬ haˉ nawˬ hui naˬ mehˆ shiˍ hpaw laˇ k'o, G'uiˬsha hk'e le cuˇ yiˍ cawˬ la piˇ-a dawˇ leh, nawˬ hui nehˬ maˇ caˇ tcuh laˇ ve k'oˆ ce. Oˇ hk'e te leh, haˉ caˆ haˉ caˆ k'oˆ ce le. Hk'e te leh, Iˉvaˆ chi iˉ shiꞈ oˇ ve shaˉ teˇ shiˍ shaˉ leh caˇ nyi caˇ nyi ve yoˬ ce le. Yawˇ teˇ hkuˇ baˆ caˇ leh, teˇ hkuˇ paˉ k'o, yawˇ awˬ hpawˇ geh yuˬ k'oꞈ e piˇ ve yoˬ ce le. Hk'e te awˬ hpawˇ kaꞈ caˇ ve yoˬ ce le. Hk'e te yawˇ hui nehˬ awˬ kuˬ ni hpehꞈ ve yoˬ ce le. Oˇ htaˇ taˍ leh k'ai ve g'oˇ sha k'oˆ leh, venˇbaˆ cawˬ ve ce mehˍ le. Yawˇ hui nehˬ iˉ shiꞈ oˇ ve caˇ leh, caˇ peuˬ leh venˇbaˆ cawˬ ve yoˬ ce le. G'uiˬsha taˇ caˇ k'oˆ piˇ ve htaꞈ yawˇ hui maˇ na leh caˇ ve htaꞈ pa taw, venˇbaˆ cawˬ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui chaw miˬguiˬ chaw yaˇ kaꞈ chi hk'e yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, chi teˇ hkui miˬguiˬ chaw yaˇ kaꞈ neˇ haiˬ Saˍtanˍ beˬ chehˇ ve ngaˬ hui maˇ mawˬ law le. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ ngaˬ hui awˬ paˇ lo laˬ leh beˬ chehˇ ve, nawˬ nyi ma luˬ k'o tzuhˬ dawˬ, tzuhˬ dawˬ k'o nyi ma sha, tzuhˬ dawˬ k'o awˬ g'aˇ cawˬ k'oˆ leh neˇ haiˬ beˬ laˇ ve le. Tzuhˬ dawˬ shuˉ dawˬ k'o nawˬ chehˇ sha ve yoˬ k'oˆ leh oˇ hk'e te beˬ laˇ k'o, nehˬ maˇ tzuhˬ dawˬ shuˉ dawˬ ve chaw kaꞈ neˇ haiˬ hkawˇ na chehˇ ve yoˬ le. Yaˇ fiˍ yaˇ maˆ dawˬ ve chi kaꞈ neˇ haiˬ laˬ leh k'oˆ ve le. Nawˬ yaˇ fiˍ yaˇ maˆ chi dawˬ laˇ k'o nawˬ g'aˇ hehnˇ jaˇ, nawˬ kanˉ te kaꞈ maˇ heˆ k'oˆ leh nawˬ oˇ hk'e te beˬ laˇ ve yoˬ le. Oˇ hk'e te k'o nawˬ yaˇ fiˍ yaˇ maˆ caˇ ve oˇ ve neˇ haiˬ hkawˇ na leh yaˇ fiˍ yaˇ maˆ caˇ chehˇ ve yoˬ le. Haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve oˇ ve kaꞈ neˇ haiˬ beˬ chehˇ ve yoˬ meh le. Chaw hkawˇ chaw naˆ te ve oˇ ve kaꞈ neˇ haiˬ beˬ chehˇ ve yoˬ meh le. Shu mawˇ shu jeˬ sheˉ lai ve oˇ ve kaꞈ neˇ haiˬ beˬ chehˇ ve yoˬ meh le. Neˇ haiˬ chi ngaˬ hui awˬ paˇ lo chehˇ a leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ nyi chehˇ ceˇ. Ngaˬ hui awˬ g'aˇ hk'aˬ htaˇ nuˇ naˍ, awˬ g'aˇ nuˇ a laˇ k'o yawˇ haˆ pawˆ loꞈ la leh, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ beˬ chehˇ ve g'aˇ hteꞈ, ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceˬ htaꞈ yawˇ g'aˇ hteꞈ beˬ chehˇ ve yoˬ ceˇ meh le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui hk'a te chehˇ ve chi neˇ haiˬ ve kanˉ te chehˇ ve lawˬ le. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, nawˬ hui tzuhˬ dawˬ shuˉ dawˬ paˍ teˇ hpaˍ, yaˇ fiˍ yaˇ maˆ dawˬ paˍ teˇ hpaˍ, yaˇ haˉ chawˇ haˉ paˆ te paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ, nawˬ hui teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le htaꞈ Yeˍsuˆ G'uiˬsha haꞈ jaˇ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha haꞈ jaˇ nawˬ hui htaꞈ. Yeˍsuˆ G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ law chehˇ ve yoˬ le. Yehˬ miˉ hpaw leh, kawꞈ laˇ loˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ-oˬ, taˇ te chehˇ k'oˆ leh kuˬ chehˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, neˇ haiˬ hkawˇ taˇ na chehˇ loˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh kawꞈ laˇ loˬ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha maˇ heˆ k'o ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ maˇ g'a le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui chaw g'a suh ve yoˬ ce le. Ngaˬ hui ve awˬ to ceh tiˉ suh ve lehˬ, a ciˉ hkeh shawˍ le. Ngaˬ hui ve awˬ to kaꞈ suh k'o, ngaˬ hui ve co ha kaꞈ suh ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui ve co ha htaꞈ ponˬ tuˬ ve lehˬ, chi kaꞈ Roˉmaꞈ liꞈ ka naˆ-e ve 5 maˬ ka naˆ-ehˉ 11 yoˬ le. Chi awˬ hk'aw lo kaꞈ nyi sheˍ leh, Roˉmaꞈ liꞈ 5 maˬ ka naˆ-ehˉ 11 awˬ hk'aw lo kaꞈ, chi ceh tiˉ maˇ heˆ sheˍ. Ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw, G'uiˬsha htaꞈ ha lehˬ leh chiˇ mvuh chehˇ ve-oˬ ce le. Ha lehˬ leh chiˇ mvuh chehˇ ve yoˬ ce le. Yawˇ htaꞈ pa taw, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ cawˇ daꞈ hui daꞈ la ve, k'awꞈ cawˇ daꞈ hui daꞈ la peuˬ ce le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui chaw hk'aˬ htaˇ kaꞈ ha lehˬ leh chiˇ mvuh chehˇ loˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ heˆ k'o ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ maˇ g'a le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ ceh tiˉ ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ g'a ve yoˬ le. Venˇbaˆ chi htaꞈ ngaˬ hui ponˬ g'a ve yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh maˇ k'awꞈ la ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, venˇbaˆ chi htaꞈ ponˬ maˇ g'a le. Chi htaꞈ pa taw, venˇbaˆ chi htaꞈ ponˬ g'a tuˬ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh haˉ hpawˇ k'awꞈ laˇ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui chaw G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ g'a ve yoˬ le. G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ g'a ve chi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ laꞈ k'a hk'oˆ lo hkanˍ suh leh, yawˇ laꞈ k'a hk'oˆ lo hkanˍ suh leh shehˆ nyi tuˍ hpawˇ hk'aw zuhꞈ taˉ leh k'awꞈ teꞈ tu la ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui chaw G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ la ve yoˬ le. Yeˍsuˆ chi oˇ htaˇ kaꞈ le, yawˇ mvuhˇ hpaˍ uiˍ yawˇ lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ le. Yawˇ G'uiˬsha hpehꞈ htaˇ mvuhˇ hpaˍ miˬ hpaˍ peuˬ leh Eˍdenˍ hkuˇ lonˉ te leh Aˍdanˍ Iˉvaˆ htaꞈ iˉ shiˍ hkuˇ hk'aw lo chehˇ piˇ taˍ leh, Aˍdanˍ Iˉvaˆ iˉ shiˍ caˇ ve htaꞈ pa taw, venˇbaˆ cawˬ ve htaꞈ pa taw chaw yaˇ, yawˇ ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ, yawˇ hk'a hpaˍ taˍ ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ oˇ mvuhˇ naˆ hoꞈ awˬ hk'aw lo hk'aˇ chehˇ ve htaꞈ yawˇ g'a mawˬ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ chi mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo kehˆ teh taˉ leh, yawˇ chaw yaˇ hk'a shuˍ shuˍ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ cuˇ leh, chaw yaˇ ve uˉ peunˍ ngaˬ leh, Maˍriˆ ve uˉ peunˍ ngaˬ leh, Maˍriˆ ve uˉ peunˍ hk'aw lo chaw yaˇ hk'a shuˍ shuˍ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hk'e te leh ca paw la ve yoˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yawˇ Maˍriˆ geh ca paw la leh, yawˇ a shaꞈ 36 hpaˇ awˬ hawˉ lehˬ, yawˇ lehˬ yawˇ kaꞈ chaw yaˇ yoˬ le. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ nehˬ maˇ hkeh le naˬ piˇ ve yoˬ le. Awˬ kaꞈ meuꞈ piˇ ve yoˬ. Iˉ kaˆ kaꞈ shiˉ piˇ ve yoˬ le. Nehˬ maˇ hkeh le hk'a shuˍ shuˍ yoˬ le. Hk'e te leh yawˇ 36 hpaˇ gaˬ leh, yawˇ shu yuˬ leh laꞈ ka hkuˇ lo htaꞈ pehˍ piˇ leh, laꞈ ka hkuˇ lo yawˇ suh taˉ leh, tuˍ hpawˇ awˬ hk'aw lo shehˆ nyi shehˆ haˉ zuhꞈ taˉ leh k'awꞈ teꞈ tu la ve yoˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yawˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ maˇ heˆ k'o, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ suh leh tuˍ hpawˇ hk'aw tuˍ leh k'awꞈ teꞈ tu la ve teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, chi htaꞈ pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ Awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha teˇ ha peꞈ sheˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh, yawˇ miˬ kuiˬ hk'aw lo teˇ ha, miˬ kuiˬ hk'aw lo shehˆ nyi shehˆ haˉ zuhꞈ taˉ leh k'awꞈ teꞈ tu la leh, hk'aˬ hk'e te le yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ geh 40 nyi chehˇ aˉ leh, hk'aˬ hk'e te le yawˇ awˬ teꞈ teꞈ nehˬ maˇ hk'e le awˬ teꞈ teꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo taˆ k'oꞈ e ve miˬguiˬ chaw yaˇ g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ ce le. Chaw ngaˇ hinˉ g'aˇ g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ ce le. Chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˇ hinˉ g'aˇ la ngaˇ ha g'aˇ la, oˇ ve mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ teꞈ teꞈ g'a taˆ e ve yoˬ ce le. Awˬ teꞈ teꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo meuꞈ iˍ ciˇ taˆ e ve yoˬ ce le. Nehˬ maˇ miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ oˇ hk'e te leh te maˇ g'a le. Neˇ kaꞈ te maˇ g'a le. Neˇ kaꞈ yawˇ hui suh k'o suh ve yoˬ le. Neˇ jawˇmawˇ kaꞈ te maˇ g'a le. Ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, suh ve htaꞈ kaꞈ g'a shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Yawˇ lehˬ, 30 hkawꞈ awˬ hawˉ lehˬ chaw yaˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Yawˇ suh taˉ leh k'awꞈ teꞈ tu la, k'awꞈ teꞈ tu la htaˇ lehˬ, yawˇ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha teˇ ha peꞈ sheˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Yawˇ awˬ hk'aw lo daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu yawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve htaꞈ pa taw le, yawˇ Awˬ ha hpu hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh le, ngaˬ hui nyi k'o, yawˇ awˬ suhˍ awˬ shaꞈ chaw chaw hpehꞈ, chaw k'awꞈ mawˬ chehˇ sheˍ ve yoˬ. Chaw te maw laˇ chehˇ sheˍ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ to G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, yawˇ G'uiˬsha maˇ heˆ k'o, awˬ teꞈ teꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo meuꞈ iˍ hk'aˬ hk'e te ca chiˇ taˆ e laˇ g'a le le. Yawˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, meuꞈ iˍ yawˇ htaꞈ chiˇ taˆ e ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh hpfuhˆ k'awꞈ la ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a tuˬ yoˬ ce le. Te leh, 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˆ e ve 3 maˬ, 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˆ e ve 3 maˬ, maˇ heˆ la, 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˆ e ve 3 maˬ, ka naˆ ehˉ 17, ka naˆ ehˉ 17. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ Awˬ ha hpu hpehꞈ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve Awˬ ha hpu chehˇ kuiˬ chehˇ ve teˇ kaˬ lo lehˬ, ponˬ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve yoˬ ce. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ Awˬ ha hpu hpehꞈ ve yoˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yawˇ Awˬ ha hpu hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, Awˬ ha hpu chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ le le lo lehˬ, ponˬ ve hpehˇ ve g'a ve, ponˬ ve hpehˇ ve cawˬ ve yoˬ ce le. Awˬ ha hpu chehˇ ve ve a shu le le. Chi teˇ hkui shu saˍ laˍ lonˉ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ le. Awˬ ha hpu chehˇ ve, bon chaw naˬ chaw gaˬ bon lawˬ piˇ k'o, na e ve le. Yaˇ hpiꞈ yaˇ maˆ dawˬ paˍ jawˬ dawˬ shuˉ dawˬ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ bon lawˬ piˇ k'o, yaˇ hpiꞈ yaˇ maˆ kaꞈ taˇ g'a ve le. Neˇ chaꞈ chiˆ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ g'a k'oˍ g'a ve le. Mehˆ cuˉ ve naˍ paw pawˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ, yawˇ hui bon lawˬ piˇ k'o, mehˆ shiˍ k'awꞈ mawˬ la naˍ paw k'awꞈ kaˇ la ve le. Chi htaꞈ pa taw haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htawˇ le, jawˬ dawˬ shuˉ dawˬ chehˇ ve yaˇ hpiꞈ yaˇ maˆ dawˬ paˍ teˇ hpaˍ htawˇ, jawˬ taˉ g'a shuˉ taˉ g'a g'a k'o, yaˇ hpiꞈ yaˇ maˆ taˉ g'a g'a k'o, saˍ laˍ lonˉ Awˬ ha hpu chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ geh k'ai leh bon ca lawˬ baˬ e le. Oˇ saˍ laˍ lonˉ teˇ hpaˍ bon lawˬ piˇ leh paˍ e leh, teˇ hpaˍ k'o hawˬ ve le, g'aˇ hteꞈ hawˬ ve, teˇ hpaˍ k'o g'aˇ hteꞈ g'eˬ ve, oˇ ve lehˬ, yawˇ paˍ e leh, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu yawˇ hui mehˆ shiˍ htaꞈ hpaw piˇ leh, yawˇ hui ve venˇbaˆ htaꞈ mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ hui dawˇ haˍ leh hawˬ chehˇ ve yoˬ le. Oˇ g'eˬ ve oˇ ve lehˬ, yawˇ hui mehˆ shiˍ htaꞈ hpaw piˇ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ mawˬ ve htaꞈ pa taw yawˇ hui g'aˇ hteꞈ g'eˬ chehˇ ve yoˬ, ha lehˬ chehˇ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, chi htaꞈ pa taw, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu chehˇ ve chaw htaꞈ taˇ k'oˆ giˇ, taˇ hk'aiˉ giˇ le. Naˍ mvuhˇ naˍ tawˍ taˇ k'oˆ giˇ le, yawˇ hui htaꞈ k'oˆ giˇ ve maˇ heˆ law mehˍ le. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'oˆ giˇ chehˇ ve law mehˍ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ peuˬ, ngaˬ iˉ kaˆ tuˬ peuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ peuˬ k'oˆ a leh, Awˬ ha hpu htaꞈ kawˆ chehˇ sheˍ ve chaw lehˬ, Awˬ ha hpu htaꞈ kawˆ chehˇ sheˍ ve chaw lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ sheˍ ve yoˬ le. Nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh haꞈ yuˬ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu kaꞈ nawˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh, nawˬ awˬ hk'aw lo nawˬ htawˇ kanˇ paˆ cawˬ ve yoˬ le. Aˬ ma te kanˇ paˆ maˇ cawˬ le, aˬ ma te kanˇ paˆ maˇ cawˬ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ yonˍ sheˍ ve htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ sheˍ ve htaꞈ pa taw, Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh kanˇ paˆ pehꞈ laˇ maˇ g'a ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Awˬ ha hpu htaꞈ haꞈ yuˬ cawˇ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh haꞈ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Awˬ ha hpu kaꞈ ngaˬ hui geh chehˇ tuˬ yoˬ le. Awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te g'a haꞈ yuˬ le k'oˆ k'o, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˆ e ve 2 maˬ, Kaˍ naˆ ehˉ 38 maˬ, kaˍ naˆ ehˉ 38 maˬ, kaˍ naˆ iˍ ve 2 maˬ, kaˍ naˆ ehˉ 38 maˬ awˬ hk'aw lo nyi sheˍ le. Peˍtruˆ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ hk'a tuˬ, hpehˇ hk'a laˇ tuˬ, venˇbaˆ dawˇ hpawˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hawˉ lo baˆtiˆsaˬ hk'a yuˬ-oꞈ. Chi hk'e te ve k'o, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ nawˬ hui g'a tuˬ yoˬ ce nyi. Ngaˬ hui chaw venˇbaˆ dawˇ hpawˆ leh, venˇbaˆ dawˇ hpawˆ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hawˉ lo baˆtiˆsaˬ hk'a yuˬ k'oˆ ve law mehˍ le. Awˬ pa G'uiˬsha, Yaˇ hpu G'uiˬsha, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ ve awˬ meh awˬ hawˉ lo baˆtiˆsaˬ hk'a yuˬ k'oˆ maˇ heˆ lawˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hawˉ lo baˆtiˆsaˬ hk'a yuˬ ce le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hawˉ lo baˆtiˆsaˬ hk'a yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo lehˬ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu g'a tuˬ yoˬ ce le. Teˇ g'aˇ le le le, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu g'a tuˬ yoˬ ce le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hawˉ lo baˆtiˆsaˬ hk'a yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, nawˬ ngaˬ hui kaꞈ le, ngaˬ hui tzuhˬ dawˬ shuˉ dawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ hpehˇ hk'a loˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ loˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh hawˉ lo baˆtiˆsaˬ hk'a loˬ le, hk'a yuˬ loˬ le. Yaˇ hpiꞈ yaˇ maˆ dawˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ le, maˇ k'oˆ le, haˉ chawˇ haˉ paˇ te ve maˇ k'oˆ le, haˉ chawˇ haˉ paˇ te ve hawˉ hk'aˇ chaw hawˉ hk'aˇ heˆ daꞈ ve, yaˇ miˇ chaw yaˇ miˇ heˆ daꞈ ve teˇ hpaˍ, yaˇ te tsuhˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ lawˬ mehˍ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh, awˬ caꞈ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ taˉ leh chiˇ baˬ taˉ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh htaꞈ, awˬ meh awˬ hawˉ lo nawˬ hui baˆtiˆsaˬ hk'a yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ hui daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu g'a tuˬ yoˬ le. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu g'a ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ hui ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ peuˬ ve htaꞈ pa taw, nawˬ hui daꞈ la kehˬ la peuˬ ve htaꞈ pa taw, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu nehˬ maˉ awˬ hk'aw lo chehˇ la tuˬ yoˬ le. Nehˬ maˉ awˬ hk'aw lo chehˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, nehˬ maˉ kaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e le kanˇ paˆ cawˬ tuˬ yoˬ le. Chaw naˬ chaw gawˬ htaꞈ bon lawˬ piˇ g'a ve yoˬ le. Oˇ, neˇ geh ve chaw htaꞈ neˇ g'a kuˬ g'a ve yoˬ le. Hkiˬ tuꞈ paˍ teˇ hpaˍ le, mehˆ cuˉ paˍ naˍ paw pawˇ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ nehˬ maˉ bon lawˬ piˇ g'a ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, yaˇ hpiꞈ yaˇ maˆ dawˇ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ bon lawˬ piˇ g'a ve yoˬ le. Oˇ hk'e maˇ heˆ k'o, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu maˇ chehˇ k'o, nehˬ maˉ bon hk'aˬ hk'e te lawˬ kaꞈ lawˬ loˬ le. Awˬ ha hpu maˇ gaˬ laˇ k'o, teꞈ chiˉ te maˇ g'a le. Nehˬ maˉ liꞈ henˇ cuˇ yiˍ ca leh dawˇ teˆ awˍ ve kaꞈ le, aˉ yaˇ g'a kaꞈ, aˉ yaˇ g'a leh aˉ yaˇ ve aˉ poꞈ ve aꞈ kaꞈ, aˉ yaˇ ve aˉ poꞈ awˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo ve ceh lawˬ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve aˉ yaˇ maˇ g'a k'o, nehˬ maˉ awˬ hk'aw lo teꞈ chiˉ kanˇ paˆ maˇ cawˬ le. Chi htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve aˉ yaˇ htaꞈ nehˬ maˉ g'a tuˬ awˬ pon, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh hawˉ lo baˆtiˆsaˬ hk'a yuˬ-a ve k'oˆ leh, teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ chi saiˉ piˇ daꞈ laˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve lehˬ, chi maˇ heˆ yoˬ le. Ngaˬ ve video htaꞈ na leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo Yeˍsuˆ G'uiˬsha geh lo laˬ ve, Yeˍsuˆ G'uiˬsha geh lo laˬ ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon awˬ shinˉ hk'a biˇ na piˇ-oˬ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon iˍ hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ le. A menˬ.